Hafoin hala'o kampaña ba dala rua iha subdistritu Maubisse, iha segunda-feira ne'e, kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo ho nia ekipa susesu kontinua hala'o kampaña ba dala tolu iha distritu Lautém, ne'ebé simu ho kultura tuir lisan komunidade Lautém nian. Kampaña ne'ebé hala'o iha kampu Buihomau, Moru, distritu Lautém ne'e, kandidatu Lú-Olo iha nia diskursu hateten, wainhira eleitu sei sai prezidente ba povu tomak. Ha'u sai kandidatu ba Prezidente da Repúblika rai Timor-Leste nian iha 2012 ba 2017, para atu bele sai prezidente ida ne'ebé hakuak povu ida ne'ebé atu bele tau. Estadu no Unidade Nasionál ne'e iha ita-nia rai. Para atu bele sai Prezidente da Repúblika ba ema. Aleinde ne'e, kandidatu Lú-Olo mós promete sei halo justisa sosiál ba povu tomak. Tuir Lú-Olo, wainhira nia eleitu iha eleisaun segunda volta, nia sei mobiliza entidade tomak atu asegura justisa sosiál ba sidadaun timorense. Nu'udar prezidente, aban-bainrua eleitu Prezidente da Repúblika, ha'u sei fó mós prioridade ba ha'u-nia maluk sira veteranu sira. Para atu bele moris ho dignidade. Sira merese, tuir lei, saida mak sira merese. Ne'ebé mak la merese, la merese. Ha'u hakarak atu halo justisa sosiál. La'ós fihir fali ha'u-nia oin. La'ós ba fihir fali ha'u-nia maluk nia oin. Oin presente la'ós ha'u-nia maluk. Ha'u Prezidente da Repúblika, ha'u sei halo buat hotu-hotu para atu bele tau matan ba veteranu sira, eis-kombatente sira. Atu partidu ninian, atu la'ós partidu nian, ha'u sei la fihir ema ida nia oin. Ha'u sei hakarak atu fó dignidade ba ema hotu ne'ebé iha direitu para atu bele simu duni, merese para atu simu duni. Ha'u sei la halo distinsaun liuhusi nia kór polítika partidu nian, ida-ne'e lae. Ema ida-ne'e biar partidu seluk nian, maibé nia mós luta. Tuir oráriu kampaña kandidatu Lú-Olo ba dala haat hala'o iha Lurba, distritu Bobonaro. Ricardina Amaral, Luis Neves, hato'o reportajen.